Gündürüm buna ayşı Elmirбек жеңекесін самағандай Сөйлейін қайныма да жарағандай Желмаяндай жел сөзді кезек бердім Сөйлегім көрінгілі жақсы жігіт Ел жүгін көтеретін қаранардай қарағандай Amandашып кетейін, амансыңды жалпымай Мұхтар ағам айтмақшы, қанатындай бір құштыны қазақ қырғыз қалқымай Geceme бүгін тұш болып, менің да көтерілер барқымай Sen Қазақтың қызысың, жерінен Құдай айтыптыр, жеңеке болып тұрысың. Андықтан біраз тиішіп, айтыш менің жұмышым. Андықтан біраз чымчылау, айтыш менің жұмышым. Қырықтан таяп қалсаң да, негедір қыздай болып сұлусың, қыздай болып. Oyma gözlü kara göz 18'de kızdayсың Kaçan bolsa aytışka katar çıkıp kıynaysың Jel oyu kalgan jetilip pışkan kızdaysың Jere böpke tartkanda jеңеке meni kıynaysың Emi kalagan sözdü men aytsam kayningdin gönün kıybaysың Kayningdin gönün kıybaysың Kança jolu bir жүрдік Kaşkaytı belgen açık aytıp Kaçan meni sıydaysың Kaçan meni Kız tumarın bul kaynım Kağız jatan Bal sözüge mağa yelim Cağız jatan Turaylasın kırıkta kızdaysın dep Oşolağın kızday kız bağır jatan Sağan senin kızday kız bağır jatan Kayны барба жеңе көрсө тыйламаған Жеңе барбы кайнысын айназданып кыйнабаған Ағаңның таможнясынан өтіп келші Андан кейін мен сені сыйлап алам Aynalayın gözümün karatынан San bin yıllar tөгілген sanatынан Көзіңді елі жүрдім айналады Мақ оқшош келінінен сендей баласынан Мақ оқшош келінінен анан сендей баласынан Gözüme kolturup kep könümünde Kırgız dağı canım enge önöründe Tamay tak tattı aymış bolsan Dağı verdim Elmirбек kezeginde Dağı verdim Elmir kaynat kezeginde
Kader senin aytkanda akındım bolot oyunda. Alamga de bir gelgen adamdın oyu sonunda. Estesek çını bir göndü, emneler bolboy sonunda. Alemi baykemdin tamojnyasının, kim görüp durdu jengeke açkıcı senin kolundan, ey açkıcı senin kolundan. Gülüngdeysin jengeke, güldey bolup jaynaysın. Gülümüş bolup koyasız, gülümüş bolup jaylaysın. Kıçığına tiygende, kıyşayta deyip bağırısın, kısır emdi taydaysın. Aytışka çıka gelgende kaynım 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 dep, min jolu ırda ötesin, biroq bir jolu gönüm albaysın, hey, bir jolu gönüm albaysın. Açkışta suraysın mı kaynım menden? Arkında her yerden aygın gelgen. Ayol. Her yerden açkısı kanatta koy, sandıktan baldardan açsa çaydın verem, sandıktan baldardan açsa çaydın verem. Koyayın aldına gelip bal jayladım, şatkılayan tırımda jay jayladım. Şilekeyen şınırıp öter bulan, baribir koyat deydav jav jayladım, baribir koyat deydav jay jayladım. Jayla degen gebimnin törkünündeyim, ras ras jakınlıkның ertegimdeyim. Aylançıqta özüň ay jürsüň janım, hanaki çigitlikniň örtügimde, hanaki çigitlikniň örtügimde. Jakşı aytsa kaynısın ay jaraşady, biroq emne mınça elmirbek kıynalı boymen balaçady. Ağası bir akıl ayal alıp gelse, emeleri tük görmegендey talaşaday, emeleri tük görmegендey talaşaday. Ay elmir sen şında çımçı sözlü kıyınsın ay, jeňeň tartıp turat sağa sıyınşılay. Tamaşanyň barın ay, tamaşa koy, her kimniň süýgenine ay buyursun ay, her kimniň süýgenine ay buyursun ay. Algan avlay boýgun gepdiň ardyn, Allah'lasın sağalabayla çöptün ardın. Körgümde salmakta salmakta bu söz taştasay, egemendik temasında geptin arday, egemendik temasında geptin arday. Egemendik jakşygy elge buyruk kılsynçy. Azırınçaň elmirbek biroq anyň aýtpay tursunçy. Jalpyň eldi gülsün dep jabışyp koydum galp ele, jamandyk jok oyumda. Gözleriň kısyp şıňkyldap köp kızlar jürek jolumda. Alemi karlı kaçtay jaşjagyn jeňe kaldy go böldüm boyunda. Aytışka gelip jürüňiz,
Айтыш деген сонундан ey, айтыш деген сонунда. Кылтыңдап турчуң илгерке, кырчың кез өтүп кайранай. Кызыгып турчу жаш балдар, кыз эмессиң майрамай. Жал оруп турчуң илгерке, жаш кезиң өтүп кайранай. Жабыша койчу жаш балдар, жаш эмессиң майрамай. Бирок айткан сөздүн аныгын сиз акынсыз таамай элиме. Бирок жаштан да улуу энесиң, жалпыга кызмат кылсаңыз жалпыда кадат эдесиң. Кыздан да улук энесиң, кызматын кылсаң калкыңа кыргызда калат элесиң. Эмиң ага алкылда ырдай такындар, мынан алкымда сөзү жарашса. Мына көлкү ырдайт жеңемда, көпчүлүк сүйүп карашса. Бардык жерден эр жокко, байкебиз көлдүк канатча. Аты дагы канатта, айтышка сизди жиберген, өзү да сизге канатта. Ошоң ыраазымын канатка. Сиз дагы жүрүңүз сыйынып, ошо байкебиз чыны канатка. Казактан сениң алып келип, келин кылдым анаскаң, эй, келин.